Æi, þetta er sama bara. Já, þetta er svo sleiturlegur. Æ, já, ég er eitthvað svo óanöðum með sjálfa mig. Vist ég eitthvað svo ljótur og... Svo er ég farin að fitna. Hvaða vitleg, svo sætur? Nei, ég er ekkit sætur. Ekkit meðan við þig. Það eru allar kerlingar blístrandu eftir þér, náttúrulega. Hvaða vitleisa. Var bara að gera meira fyrir sjálfa þig. Hvað fer ekki ljós eða leikvi með eitthvað? Ég hef bara ekkit að, ég veit ekki, ég hef mig bara ekki í það að vera innan alla þessa kalla sem eru svo fýtt og flottir. Hvaða, þú ert svo sætur. Þú gerður eitthvað fyrir hárið á þér, fengir þér einhverja greiðslu, það setti lítið í það. Það var hún stór og glæsilegur. Já, ég var nú kannski að hugsa að fara í svoleiðis í haust, en ég veit ekki hvort að Elsa tekur nokkuð eftir. Hvaða vitleysa, þú dembir er bara í það maður. Er svo ávastakúrin? Ávaxtakúrin? Já, nýjast í meirunakúrin, en Helgi hérna á pústjónustunni, hann misti 18 kíló. 18 kíló, já. Já, náði bókin að lána það hjá honum. Svo þið bara taka þeir smá frí og fara í bæinn og kíkja útsörunar og fáður einhver falleg föt. Svo sem skýrtu hérna, hann að keypti ég vinnufáttabúðinni. Já, heyrðu þetta er æðisleg skýrtað. Þessi lítur ferði svo vel. já, bláköfló, það er minn lítur. Ég fór mitt í lítgreiningu í vor og hann sagði ég væri haust. Já. Já, ég vildi að væri með svona blá og falleg augu eins og þú, en ekki svona drullu brún eins og ég með hennar. Hvað er að heyra þetta þú, svo falleg augu? Þú er bara að taka þér almennið frí frá heimilinu og vinnunni og fara að vinna með sjálfa þig. Æjá, já, bara hún Elsa lifði mér eitthvað tíman eitthvað, hún lustar aldrei á það sem ég hef að segja. Þú átt ekki að láta hana stjórna þig svona maður. Veistu hvað ég gerir við hana gunsa mína þegar hún lætur svona við mig? Seta hann í kyrlísbindindi. Já. Það var nú mátur þetta á hana Elsu maður, mér finnst undum eins og hún sýni mér aldrei neitt áhuga nema þegar hún vill fá eitthvað svo leiðis. Kannski búin að vera hundleiðileg við mér allan daginn og svo þegar við erum að fara að sofa, þá á ég að vera til í tuskið. Ég bara vil ekki hafa það svo leiðis, ég þarf minn tíma svona, byggja upp stemmingu og kertaljós og svona og rólega tónlist. Hún vill bara rumpa þess af og svo þegar hún er búin þá bara prumpar hún og sopna svo bara. Ég lík bara andvak á eftir og líður eins og ég hafi verið misnotað. Stundum hugsaði bara hvort ég hafi gert einhverja vitleysu þegar við giftum okkur. Uss, hvaða vitleysa. Elsa er fín stelpa, hún er bara stundum hugsunarlaus eins og stelpur eru oft. Við erum bara að tala saman ykkar mál. Svona komdu hérna og lefðu mér að faðma þig, elsku kallinn minn. Það er svo gott að tala við þig. Já, þú veist, þú getur alltaf að tala við mig, svona kallinn minn. Jæja. Nú er kaffitíminn búinn og við skulum fara að gera þennan knastás. Heyrðu, svo er krútmaðarkvöldið hennar kvöld. Það er krútmaðarkvöldið? Já, og Rótarí, mætir ekki? Jú, það sjálfsögðu.